Дыууын азы дӕргъы фыдуды цард, хӕст, фыдӕбон, фыдбон, тыхамӕлттӕй цард хъахъхъӕнын, сыгъд хъӕутӕ, ӕвзонг хъӕбулты мӕлӕт. Уӕззау фӕндӕгтыл рацыд Хуссар Ир, вазыгджын процессты гуылфӕнты сфыхт йӕ хӕдбардзинад. Знаг бырста нӕ бӕстӕмӕ, мардта нын нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты. Ӕнӕауӕрдонӕй нын сыгъта нӕ уӕзгуытӕ, фӕлӕ ирон хъару цагъайраджы къӕлӕт йӕ сӕрмӕ никуы схаста. Ӕнӕфӕцудгӕ ныфсхастдзинадӕй ралӕудыстӕм куыд иу знаджы ӕбуалгъдзинады ныхмӕ. Стӕм август, 2000 аз. Ӕппӕт дунейы Олимпион хъӕзтыты байгомыл цин куы кодта, уӕд Михаил Саакашвили та йӕ тагъд фӕуӕлахизыл ради. Фынӕй горӕтыл, сабыр адӕмыл тугуарӕн арт сыфтыдта. Фӕлӕ мад йӕ хъӕбулы ӕфхӕрд куыд нӕ фӕразы, афтӕ не сфӕрӕзта йе мбӕстӕгты рысты Стыр Уӕрӕсе дӕр. Стӕй ма ацы бӕсты Конституцимӕ гӕсгӕ, уый хӕсджын у йе мбӕстӕгты цард хъахъхъӕнын, кӕмфӕнды ма уый уӕддӕр. Ирыстоны сӕрыл рацыд тохмӕ ӕмӕ иумиаг тыхтӕй ӕрхастам уӕлахиз. Фӕлӕ уыцы дудгӕбойнаг хӕст нӕ удты цы хъӕдгӕмттӕ ныууагъта, уыдон кӕд искуы бадзӕбӕх уой, уӕддӕр цалынмӕ дунейыл ирон комулӕфт уа, уӕдмӕ ирон зӕрдӕ лӕудзӕн нуӕзтӕй. Ирыстоны сӕрыл тохы быдыры йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы адӕмы нӕмттӕ та рох никуы уыдзысты. Знаджы ӕбуалгъдзинады ныхмӕ августы хӕсты бонты нӕ адӕм равдыстой ӕгӕрон иудзинад. Йӕ куысты фидар чи фӕлӕууыд, уыцы адӕмы хсӕн разындысты дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ дӕр. Ацы коллектив Цхуырбаты Вадимы сӕргълӕудӕй сӕхицӕн дзырд радтой, сӕ хъуыддагыл кӕронмӕ кӕй лӕудзысты. Хъайтардзинад ӕрмӕст тохы быдыры нӕ рабӕрӕг вӕййы. Хъайтардзинад у тыхст рӕстӕджы, алкӕцы адӕймаг дӕр йӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй куы ххӕст кӕна, уый. 2000 азы дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ равдыстой ӕцӕг лӕгдзинад. Горӕт 4 боны дӕргъы арты бын куы уыд, уӕд уыдонӕй иу дӕр йӕ куысты бынат нӕ ныууагъта ӕмӕ цыдӕр амӕлттӕй горӕт ифтонг кодтой хъарм дзулӕй. Нӕлгоймӕгтӕ дзы чи уыд, уыдон ӕхсӕнгарз райстой ӕмӕ сылгоймӕгтӕ та сӕ куыст кодтой. Комбинат иу бон дӕр ныллӕууыди архайдӕй. Нӕмыджы бын дӕр-иу горӕты уынгты цы лӕппутӕ хӕцыд, уыдон дӕр-иу ардӕм балыгъдысты ӕмӕ-иу аходӕн бахордтой. Ӕнӕ рухс ӕмӕ ӕнӕ ӕрдзон газӕй дӕр горӕт дзулцух никуы фӕцис. Куыстмӕ ӕрбацыдтӕн. Ирдӕй тавта фонджай ӕхсӕзмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыцы рӕстӕджы. Ӕрбацыдтӕн, кустӕ дӕр ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстысты. Куыд мӕ бон уыд, афтӕ сӕ сабыр кодтон, хотя сӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Мӕн афтӕ хъӕбатырдзинад равдыстой. Иу дӕр сӕ паникӕйы нӕ уыди, ӕрмӕст афтӕ, чи йӕ сывӕллӕттыл тыхсти, чи йӕ бинонтыл тыхсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ куыд гӕнӕн уыд, уӕд ма связь уыди. Афтӕ сӕ бинонтӕм дзырдтой, мӕ рагсом астмӕ иу фараст ӕвӕццӕгӕн. Ӕрмӕст нӕхи кусджытӕ нӕ, ӕрмӕст куысты уӕлхъус чи уыди, уыцы адӕм нӕ, фӕлӕ ма выходнойтӕ кӕмӕн уыд, отдыхающий сменӕтӕ, уыдон дӕр нӕм ӕрбацыдысты тымбылӕй. Дыууӕ хатт тынг фӕтыхстыстӕм, нӕвджытӕ ныппырх сты, минутӕ ныл 7 мины сымбӕлди зданийӕн йӕхи уӕлӕ. Иу сахат лӕууыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ ӕвджытӕ куы ныппырх сты, уӕд хыссӕйы мидӕг, линияты мидӕг иууылдӕр авгы осколкъатӕ ӕмӕ йӕ ныссыгъдӕг кодтам нӕуӕгӕй, мӕ та нӕуӕгӕй запускать кодтам. Изӕры нӕм девятый числойы тынг бирӕ адӕм ӕрцыди вокзалӕй, сӕ къам арвыстаиккой мӕ Зары фӕндаг. Уже уыцы трагикон хабӕрттӕ куы ӕрцыди, уӕд Зары фӕндагыл дӕр нал ӕууӕндыдысты. Мӕнӕ вокзалы стӕйддӕр адӕм уыди Гафезӕй, уӕлдайдӕр Гафезӕй бирӕ адӕм рацыди, Гафезы районӕй, Жилмассивӕй. Уыдонӕн та бынат сет кодтам нӕ бомбоубежище. Куыд гӕнӕн уыди, афтӕ сӕттӕн уыди, дон нынджы уыди, рухс нынджы уыди, даже городской связь дӕр уыди. Тынг диссагмӕ фӕкасти. Мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд, сылгоймӕгтӕ, ха, нӕлгоймаг, нӕлгоймаг уымӕ йӕ хӕс у, фӕлӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕдмӕ нӕ сылгоймӕгтӕ нӕ фӕтыхстысты, афтӕ сӕм кастысты. Сынырста йӕ Фидар хъӕбатыр равдыстой сӕхи. Ничидӕр дзы нӕдӕр кӕугӕ, нӕдӕр паникӕ кӕй фӕхонӕм, уый афтӕ. Сим сӕм бахатыдтӕн, мӕнӕ вынги ма лӕуут, мӕнӕ бамбеуыйсӕ, мӕнӕ хӕссут, агъуыстмӕ бахизут. Алчидӕр, куыд мӕнӕ дзӕбӕх подготовленный военизированный подразделение, афтӕ ныхас дӕр ӕмбӕрстой ӕмӕ кусгӕ дӕр кодтой. Ус уӕззау рӕстӕджы иу дӕр нӕ бынатӕй носыдис, иуылдӕр уыдыстӕм ам. Адӕмӕн лӕггад кодтам. Лӕппутӕ-иу куы ӕрбастысты, уӕд-иу сын кӕрзын Дӕттам сосна бон уыдис, куыстам, иу бон дӕр не лӕууыди заводӕй куыстӕй. Мӕ куыстой бирӕтӕ джы мӕнӕ уым дӕр сыл сӕ боремонттӕ кодтам, фӕлӕ сӕ снарядты ӕмбӕлттӕ ӕхстытӕ джы уыдысты уыдон дӕр. Хъыгагӕн, комбинаты кусджыты хсӕн ӕрцыд уӕззау хабар дӕр. Горӕты хӕст йӕ тӕккӕ гуылфӕны куы уыд, гуырдзиаг ӕфсӕддон тыхты хицӕн хӕйттӕ алырдыгӕй куы рбатыдтой ӕмӕ артӕндзаргӕ куы рацыдысты Цхинвалы уынгты хуссар ӕмӕ ныгуылӕн хӕйттӕй мидӕмӕ, уӕд дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ Пухаты Эдуард ӕмӕ Икъоты Захар та сӕ удтӕ рауӕлдайгӕнгӕйӕ раластой дзул горӕты адӕмӕн, зылдысты ныккӕндтыл ӕмӕ мидӕмӕ адӕмӕн хызынты калдтой дзул. Стӕм иунӕмӕ фӕскомцӕдисон уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уырдӕм куы схӕццӕ сты, уӕд сӕм уым ӕнхъӕлмӕ каст ӕвирхъау мӕлӕт. Машинӕйы куыддӕр бабадтысты, афтӕ сыл уырдӕм сымбӕлд грады нӕмыг, ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр уынгӕскъуыд фесты. Рынчындонмӕ ма сӕ бӕргӕ бадавтой, фӕлӕ сын ницуал баххуыс сты. Раззаг йӕ зӕрдӕ дӕр уынгӕг кӕны уыцы уӕззаудзинӕдтыл куы хъуыды кӕнай. Фӕлӕ Комсомольский уынгыл нӕ хлебовозы шофертӕ кӕрзыны машинӕ адӕмӕн уӕддӕр ныфс бахастой. Ники афтӕ-афтӕ никӕмӕ загътон, ашыд куыстмӕ, уӕ ныфс хӕссут, аскъӕрут. Кӕд ситуацимӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕ зӕн кусӕн. Мӕнӕ Тадеоз йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уый та Гафезы уынгмӕ, Мамсуровы уынгмӕ ласта кӕрзын. Вахоитӕ, Хъуылымбегтӕ, уыдон та Кочевы уынгмӕ. Цы не загъта иу машинӕйы ма бадут иуылдӕр, разный машинӕты. Легковойтӕ кӕмӕ нӕ уыди, уыдон легковойтыл сбадтысты мӕ. Кӕрзыны машинӕ та хицӕнӕй ссыди, ма дун йӕ фӕдыл мӕ Адӕм кӕм уыди, кӕрзын кӕм хъуыди, уырдӕм йӕ баластой мӕ. Машы машинӕ фӕдыл ссыди, нӕ хлебовозы Комсомольский уынгыл дыууӕ кусӕгы кӕстӕ ӕвсыран мин ӕрхаудта мӕ дыууӕ дӕр амардысты. Сӕ бинонтӕ сын фехъусын кодтам, куыд гӕнӕн уыди, афтӕ ахизӕн дӕр нӕ уыди ӕмӕ ардыгӕй дӕр дардысты. Раст зӕгъгӕ, кӕй нал сты, уый нӕхуыдтӕг дӕр цъусгуйӕн базыдтам, фӕстӕдӕр ӕй базыдтам. Уӕдмӕ сӕ бинонтӕм йеддӕ фехъуыстысты. Гӕззаты Павел ам кусы ныр бирӕ азты, йӕ куысты хӕст кӕны цӕсгомджынӕй. Стӕм августы дӕр ӕрбацыд ӕмӕ балӕууыд йе мкусджыты фарс. Горӕты уынгтыл тох йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд дзулфыцӕн комбинаты апарахат ӕвирхъау хабар, тохы рӕстӕджы кӕй фӕмард Гӕззаты Павелы иунӕг фырт. Присылауыдысты посты, Павел хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй ацыд йӕ хъӕбул агурӕг. Лӕппутӕ-иу кӕм тыгуыртӕ кодтой, уырдӕм-иу бацыд, фӕлӕ чи бахӕсдзӕн йӕ ныфс, уарзӕгой фыдӕн йӕ иунӕг бындары мард зӕгъын. Нӕ хъӕмбун фӕагуырдта йӕ фырты, ӕмӕ йӕ куы нӕ ссардта, уӕд цыдӕр амӕлттӕй фӕстӕмӕ сыздӕхт комбинатмӕ, бацыд хистӕрмӕ ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Фехъуыстон, мӕ лӕппу кӕй фӕцӕф ӕмӕ кӕй фӕмард. Ничи мын ӕй хъӕр кӕны, фӕлӕ йӕ мӕ зӕрдӕ хаты. Ӕз ныр уымӕн ницыуал баххуыс уыдзынӕн, фӕлӕ мӕн ӕрлӕудзынӕн мӕ куысты уӕлхъус, ам мӕ фылдӕр пайда ис, зӕгъгӕ. Инал мӕхицӕн дӕр тынг адджын кӕстӕр уыди. Иумӕ схъомыл стӕм, иу сыхы. Нӕ ныййарджытӕ дӕр сӕрӕнбонты адджын уыдысты. Мӕ Павлик кусджыты алчидӕр зыдта, фӕлӕ нӕ журын ничи уӕндыди. Чыбырзыдӕй басыдтӕн ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Павлик, ахӕм-ахӕм хабар райхъуысти мӕ. Йӕху, зӕгъы, фӕрӕзы баскодта, ахъуыдытӕ кодта мӕн афтӕ, Абайын, дам, кӕд афтӕ, уӕд ма, дам, фӕлӕ, дам, мын чидӕр афтӕ, дӕ лӕппу, дам, усырдӕм насыд, уӕддӕр йӕ ныфс, йӕ ныфс нӕ сӕфта. Ну, бынтон уже куы рабӕрӕг и, бынтон куы раргом и уыцы уӕззаудзинад, уӕддӕр баззади ам, лӕуди йӕ куысты, кӕронмӕ фӕкуыста. Мӕ terasut ostemme ja ne mennä bonsoa on jo läpi murreet. Самолеттӕ мӕ ракетӕты ныхмӕ махӕн точно нӕ бон хӕссын уыди. Нӕ куыст кодтам дарддӕр. Дыккагӕй та линиятӕ, ӕвджытӕ ныппырх сты, снарядтӕ осколкъатӕ уӕлӕ ерын дӕр сӕ фӕдтӕ уым сты. Мӕ та нӕгӕй линия бафснайдтам, дарддӕр куыстам. Мидӕгӕй осколкъатӕ куы батахтысты, уӕд Лолоева йӕ фарсмӕ иу Индира гыццыл кӕстӕр чызг уыди, мӕн афтӕ мӕнӕ кӕм лӕууӕм, ардӕм ӕй рарвыстам, дам, безопасный у. Сӕ сӕрмӕ буквально 50 сантиметр дӕр нӕ уӕхуыдтӕгӕй фенджыстут осколкъатӕ кӕм сымбӕлди. Ӕз дам ӕддӕр цъус асардтӕн мӕ дам, ды хъӕбул, ӕддӕ ма хиз, ам дам ма лӕу. Мӕнӕ йын кӕм лӕм, уырдӕм ӕй рарвыстам. Мӕ йӕхуыдтӕг йӕ куысты уӕлхъус уӕддӕр йӕ куысты ӕгъдау кодта. Бирӕ стыр геройтӕ нӕм и, бирӕ стыр ӕгъдауджын адӕмтӕ нӕм и. Ӕрмӕст мӕ ном лӕппутӕ лӕудысты кӕронмӕ. Кӕстӕ зыдтой, уже нӕвингты гуырдзиӕгтӕ расубас кодтой заборыдтӕ. Фӕлӕ сӕ иу дӕр йӕхи нӕ баууон кодта. Шы дама уый домӕт фидар кӕстӕртӕ ни, тыхджын кӕстӕртӕ ни. Мӕцӕ мӕнӕ цӕ ӕввахс нафтӕ ӕз 2004 азӕй восьмой азмӕ куыд федтон, нӕ иуылдӕр ӕвӕццӕгӕн сты мӕнӕ къухыл тухинагмӕ бусаг сывӕллӕттӕ мӕн афтӕ зынтӕй массово, ӕз афтӕ нӕ зӕгъӕд ӕндӕр нацитӕн, геройтӕ нӕй кӕнӕ патриоттӕ нӕй, фӕлӕ массово нӕ Ирыстоны фӕсивӕд куыд хъӕбатыртӕ сты ӕмӕ куыд лӕгдзинад равдыстой, нӕ мӕ уырны, кӕд ма зынтӕй мӕн афтӕ ахӕм примеры мӕ хъуыды ӕрцӕуы, цӕмӕй йӕ зӕгъон, ӕз цы фӕсивӕд федтон, цы адӕм федтон, уыдзӕн хъӕбатырдзинад, лӕгдзинад, героизм. Это был массовый героизм. Ӕнӕфыдӕбон доны кӕсаг дӕр не рцахсдзынӕ, бӕласӕй ӕнгуз нӕ ратондзынӕ. Мах та сӕрибарыл тох кодтам, фӕлӕ нын уый дӕр ӕгӕр зынаргъ слӕууыд. Фӕлӕ размӕ чи цӕуы, уый бынатмӕ кӕддӕриддӕр бахӕццӕ вӕййӕм. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты цӕмӕ бӕллыдыстӕм ӕмӕ фынӕйӕ дӕр цы хӕдбардзинадмӕ цыдыстӕм, уый нӕ къухы бафтыд. Нырма нын баззад ног паддзахады ног цард саразын.